canke aya ma message aguma vibujumbura kuko ni menshi cane n'ayandi ava za Ngozi za hehe uzamva umuntu akubwiye ati je numvise iki niki niki umenga bariko baritegura kumara abantu kandi tukumva neva avuga ati ngo ha ngo je sinzopfa nk'impene urumva donc ukumva neza yuko nka kujya kwa Havyarimana au fait kubwabo gutsindwa militairement ça doit s'accompagner par une catastrophe humanitaire kandi nyene bategezwa kwirara mu bantu ivyo vyo kudistribuwa imipanga ibiki aya matemoignage tuguma twumva wewe uvyibaza kwiki wumva abarundi izo mbonera kure bazohava bapasa à l'action canke barafise maturité ikwiye yo kutazobikora est-ce que abantu nabo nyene nabo bazoba bariko barategwa bazokwiresa mourir comme des moutons bizogenda gute wewe quel est ton point de vue? Bon, jewe uko ndavyumva ni ikibazo gikomeye umbajije mu bisanzwe uko jewe ndavyumva ica mbere nuko abarundi benshi aho bageze bararusha kuko nibaza ko abenshi bamaze kubona sokiso passe kuko uravye memero pouvoir ihari abantu yagiye yica nibaze sabatutsi gusa abahutu bishwe ne benshi cane arico kintu kica kigaragaza neza ko abantu barazi yuko abenshi barazi neza yuko le pouvoir en place idahari kugira ngo ikize ubwoko runaka kandi urazi ko nibibazo abarundi bafise muri rusango uyu munsi ntivyibasira ubukene bafise ntibiraba abatutsi gusa ubukene bafise ntiburaba abahutu gusa ubukene cankwe ibibazo bariko barahura navyo uyu munsi igitoro yo kibuze canke abantu bakabura isukare batonda bose bari kumwe hari umuntu akunze kuvuga ngo ikintu sendede yadufashije no kumenya ko ikibazo subwoko ikibazo ninda mu bisanzwe batweretse yuko abaza bose abenshi bahari uyu munsi canke donc ibiriko birakogwa mu Burundi bikogwa na sendede kubera ko ari ikibazo c'ubwoko ahubwo ni ikibazo co kudashobora mauvaise gouvernance ikindi naco ikintu kijanye novuga gute kwikunda ubukunzi bw'inda ivyo rero byo byose novuga yuko d'une part hari abantu bashobora kuvyemera novuga gute babandi ba radicale surtout abubona bakunze kwigaragaza cane bakunze kuvuga barashobora kuba bogira ibikorwa bishobora kuba byo hitana ubuzima bw'abantu ariko ntibishobora gushigwa mu ngiro kuko abenshi mu Barundi bakeneye impinduka kandi bakeneye kuko biraba mu Burundi bihagarara nuko jewe no ishura n'abazobikora izomanya hamwe vyo nabaho hama nibaza ko abenshi arabazobigwanya kurusha ababishigikira. Okay, merci kandi novuga nti no kongereza ko nti izo mbonera kure nabo bantu bafise iyo mipanga n'ivyo bintu bamenye yuko ubu tutari muri 93 canke 94 aho babikora ata Facebook ata WhatsApp ata amatelefone abifirma turabizi neza yuko Ndayishimiye ashobora kuzokugara ama réseaux sociaux ariko telefone irafirma undi musi bikazoja hanze hama bazobiriha ivyo bazogira vyose bamenye ko bitazokwijana nuko reka twakira abandi bantu merci beaucoup Patrick kwijambo wadushikirije kugira nze ndatanga ijambo vyiza mukirize ukuboko kugira ndabaha ijambo kuko sinibuka ukuntu mwashitse ariko ndibuka ko Jean Berry yari yashitse imbere yanyu mwese reka mpijambo Jean Berry karibu Jean Berry. Bon umuntu afise konte yitwa Jean Berry karibu. Okay Mpundu karibu ijambo ni gwawe hacakurikira Erikaze. Ndabaramukije mwese nizere ko mumeze neza. Pardon. Ego naho tumeze neza. Okay. Ivyo nagira mvuge reka ndabishire mu migwi. Icambere nti bo M23 ntikeneye gushika Uvira nko babivuze canke Kamanyora. Deja uvuye i Bukavu kuri Place de l'Indépendance gushika Ruhwa ni ibirometero 50 si kure. Ico deja ababanyi bo bamaze kuboneka barahari. Ikindi nibaza ko abantu twihendako canke abarundi dukunda kwibagirwa
ni en fait ikibazo si never, ikibazo ni system. Kubera iyo haza kuba hari Nkuru Nziza, iyo haza kuba hari Nshimirimana, iyo haza kuba hari uwundi uwo ari we wese wo muri system, igiye gukora nk'ibi ariko arakora. So, rero nitwumve yuko ikibazo ari titre y'umuntu, ikibazo niyo system, kandi system cannot deliver itself, nishobora kwikiza yonyine, nishobora kuvuga ngo reka twe tube beza batarabaye beza kuva kera. Ico nibaza ko naco muri strategy abantu nabo bagomba kucumva no kugitahura. Ikindi nashaka gusa nk'uvuga ko agatu gatekeye amahwa karimena, ndayishimiye ivyo yakoze, yarihuse, abandi baritonze batwara umwanya bukebuke. Hari umuntu yagize commentaire ngaha nakunze, yavuze ngo baje bafise inzara no konona no kwica, igisirikare cacu capfuye igihe bakivanga. Abantu ntibigeze bagira courage zo ku professionalize igisoda, zo kukimoderniza, zo kurondera ibikoresho bishasha, tekinoloji nshasha, kwiga. Turavye amaraporo yagiye arasohoka avuga ko M23 batangajwe n'ukuntu iri organize, iri professionnel, ifise ibikoresho bigezweho. Hari n'ivyo guverinoma ya Kinshasa igumi baha, baravye ama video ya Kavumu, babonye ibindi bafashe. Bon, ivyo bivuga yuko habaye kutagira ubwenge, nimba no bivuga kuri system. Sinshira ikibazo ku muntu gusa, kubera Neva nawe il hérite d'un mauvais système, yasanze uwundi muntu amaze kwica nawe abandanye yica ivyari bihari. Ikintu cyo nobwira, bon, opinion yiwanje, nta muntu numwe wo muri system yokiza abarundi ari muri system, ntibikunda, ntibishoboka. Petero nshaka kuvuga ngo uyu ntahari, uyu yagize gute, ntimuronderere inyishu muri system yazanye ikibazo. Ivyo nibaza ko je opinion yiwanje kuri cyo kintu. Ikindi naco Neva nibaza ko yarihuse, yarahubutse, ntiyitonze ngo yiyumvire neza ibibazo bihari, arabe ama enjeu politique ari mu karere, ari mu kwiga kuvuga ngo igikwiriye n'ikihe, mbega igisoda canje kiritari kugwana. Hari abantu bari very emotional, bashiramo n'ibintu bitari ukuri. Igisoda ca Kongo nticamye kimeze gutya, oya, nticamye kiri incompetent, nticamye ibi vyo gufashanya president A gufasha president B si bishasha. Impamvu aeroport ya Kavumu yitwa Micombero, there is a story behind that. Abantu barashobora kugenda bakayisoma impamvu yiswe gutyo. Niko hari habayeho ibintu nk'ibi vyari vyabaye. Gusa ikosa je numva noshira muri system DD, habayeho kutaba sage mu kibazo ngo barabe les deux parties ico zipfa, nimba bashobora kubumvikanisha. Umwe yaragiye with the ideology ihari, aja gufasha umugenzi we nawe, kandi umugenzi wiwe umengo ntaco bimubwiye. Je dis bien, nimba mu president bafata ville comme Bukavu, akaba ari Miniche, bagafata ville comme Goma, akaba ari anniversaire ya son frère muri Afrique du Sud, uwo muntu uraja kumugwanirira iki? En fait nawe ubwiwe ntiyumva situation. Nibaza ko araneglige situation ihari. Rero si nibaza ko habayeho kwihuta kuri system yaba DD. Ikindi naco novuga ku vy'intambara, sindiko ndabona opinion yiwanje abarundi canke Uburundi ntiburi pre kuja mu ntambara. Iyo ni opinion yiwanje. Nta ntambara ndiko ndabona kuri kote y'Uburundi. Ari abarundi ntibari pre. None ndakubaze, urumva uri pre wenyene ni Neva, kuko wewe si intambara gusa ahubwo ngo ni general. Donc ni general Neva giragire intambara generalize. Bon, Reynold,
peut-être bijya abamufana nabonye bama réseaux sociaux nabo ndaza kubavuga ko umwanya ni munyemerera nta ndawe arabizi nawe arabizi afite ibyo nivyo kuvuga publiquement nawe arabizi kubera ingorane Neva fise si abantu bazava bavuye muri Congo oya ngira ngo hari n'abahanuzi biwe barabizi kuko iyo aza ko afise ingorane z'abantu bavuye muri Congo Mutama 2 ntabari igitega uyu munsi yaburanye iyo aza kuba yibaza yuko vraiment réellement ntibaba bariko barahana amasomo hagati yabo niyo mpamvu navuze ngo agatu gatekeye amaho karimena ingorane aho nibaza ko mu Burundi ntariko ndabona intambara nuko deja nta kanzi ibiri zihari ni deja ka twokwita ngo ni ka imwe système DD nayo ubwayo ifise ingorane kubera nimba abantu bakora rugana nimba bamwe bariko barafungwa ego bari kwiye gufungwa ariko iyo indani ntibizerana nimba uyu ashobora kuja kwivuza mu Burusiya kubera yahawe ishano izo kazi ibiri ntazihari n'abasoda nabo nkuko twagiye twumviza amatemonyage ntibari pre kuja kugwanira iyo cause sindiko ndabona Uburundi buja muri iyo ntambara none ndakubaze ubu ejo hirya yejo havyutse abarundi bavuga bati twarambiwe nabo badedesi bo bonyene bazi kurasana dede ikaca yirara mu bantu ubona izo mbonera kure zizoca zibikurikira ngo babahaye imipanga ngo baragiye kwica abantu wewe okay lecture yanje nibaza ko 2015 ntibarindiriye ko ni system never ntikeneye ko harinda haza abantu bafise inko kugira ngo batangure kwica turabizi Ernest Manirumva ntishwe kubera hari abantu bazanye ibigwanisho en fait umuntu amenyereye gukora amaraso ntarindira igituma yica kugira ngo yice abajene ba 2015 nta nko bari bafise ariko barishwe so lecture yanje niba kenera kwica bazokwica ariko ntibakeneye sinibaza ndabona cause nta muntu akwiye kwitinya ko intervena mu Burundi soi-disant ngo abadede bo hava birara mu bantu kuko après tout basanzwe babirara voilà après tout basanzwe babica ni dukeneye ikindi kintu kirenzi ico basanzwe babica ikindi analyse gato akantu gato shaka kuvuga aba FDLR bagiye muri Congo gute il faut ko abantu parfois dushama emotion ku ruhande tukaraba froidement l'histoire yuko ibintu vyagiye bigenda kugira ngo dutahure aho ibintu ubunye bigeze aba FDLR bagiye muri Congo kubera umuntu yarabashigikiye ico gihe yatsinzwe hamwe nabo akugurura imiryango bakaja muri Congo ndiko ndabona muri analyse yiwanje ndiko ndabona system DD iyobowe na Neva nayo yugurura imiryango biri openly atari ivyo kwinyegeza yugurura imiryango abo ba FDLR nkuko mu buto yabikoze 94 ivyo ni vyaba gutyo mfitiye ubwoba cyane abo mu bwoko bw'abatutsi bari mu Burundi nkuko ivyo vyashikiye abariko baragwana ubu ba M23 na AFC ko bizava bishikira bene wacu canke bamwe muri twebwe bo mu Burundi bo muri bwo iyo ideology kaguma ibandanya ariko ico nzi neza ntibizotwara imyaka 30 nkuko ababi batwaye 30 ans plus de 30 ans kugira ngo bataye wabo système DD ni yugurura imiryango openly ikinjiza isanzwe ibinjiza muga ikugura ama frontière kubera ntandi bafisaganyirizo ntibari buje mu nimba abantu bahunze bava Goma abazi geographia plaine abantu bahunze bava Goma bajibukavu uba bavuye Bukavu bageze Uvira se ni ku mupaka w'u Burundi mu Gatumba peut-être duca binjira mu Burundi cyose abaneva abugure mu Burundi ni atanga aeroport nabonye abantu bariko barabivuga ivyo gutanga aeroport nibaza ko izo iyo rero barashobora kuyikora muga c'est sera la fin du système DD kandi ntituzorinda kugira intambara uwo kwelimina
bon bazomwirimina. Aka message gato nashaka gutanga rero dunyemereye, nagira sabe aba jeune batanguye kuzana ama speech y'ugwanko, ama discours de haine, bariko barashigikira ibi ngo ono yo kurwanira igihugu. Mugende murabe l'histoire, aho abantu mugende mubaza abantu nk'abakantano mu Rwanda aho vyabashikanye, mugende mubaza abantu barimye bakokeza kugira ngo abandi bicwe canke iki. Mwe muracari bato, mureke kwishinga abantu bamaze guca imanza zabo canke abantu bamaze batagifise igaruriro. Ndabasavye, muracafise imyaka myinshi yo kubaho imbere. Nimba bumva, ndabizi barahari ngaha no gutukana niki, ntiwitwaze ngo ufise konti anonyme, ivyo abantu kugutora canke kukumenya ni ibintu bisanzwe. Ntimwivange mu kugira nabi bene wanyu. Haraba abumva bari eloquent, bazi kuvuga nabi, bazi gutukana, bazi gutuka u Rwanda, bazi gutuka abayobozi b'ibindi bihugu. Ndabibasavye, bon ushaka kumva arumva, ariko muze murabe mbega abashatse kujabuka ico kiraro avant vous, mbe barashitse amahoro iyo baje? Oya, ntibashitse amahoro. Iyo un journaliste nashaka gutanga ko exemple, bon nimba ngaha ambabarire, yakunda kuvuga Goma, avuga nabi, ubu Kinshasa peut-être yamuhemba canke yamukoresha, ntiyigeze iza kumukura igoma until AFC M23 ishitse. So rero mu jeune mube mugerageze, mube sage mu ma tweet mukora, mu ma video mutuka abandi ngo muriko muragwanirira. Ntimwishinge abantu bishe depuis les années 90. Abo ntimubishinge, mutrace future yanyu nziza. Ntihazogira umuntu aza mu nyuma y'imyaka 10 20 azana ama video. Uwo turafise ama video, uwo hariyo ama preuve internet ntibagira ngo azobagirize ivyo mwavuze juste muko murakorera inda zanyu canke namwe mufise uwo mutima mubi. Nico nashaka kuvuga cyanyuma gusa abegereye iminota yaheze gusa. Imana irinde Burundi n'abarundi, kandi sindiko ndabona intambara iri kiraza gusa. Bon courage kuri AFC na M23, ibisigaye murakoze kuri mwanya mu mpaye. Ego, merci beaucoup Mpundu kwijambo mushikirije. Harakurikira Jean Berry, hama Eli Kaze, hama Terimbere, hama David, hama Ray, hama Avicienne, hama Amos Gentil, Optimiste Birori na Deli Bright. Abo bantu mvuze muri 9. Please no repeat. Wari wampaye ijambo uravuze ko Mpundu ahejeje mpita nkurikira. Ego, ariko Mpundu yavuze après igihe twari twahaye ijambo uwashitse kare yitwa Jean Berry. Nibaze ko yagize problème ya micro. Reka tumwumvirize, ariko mushoboye kugira 4 minutes umwe, kuko muri 9 umwe avuze 4 minutes iciba 36 minutes, ariko umwe avuze 10 minutes muri 9 iciba 1h30. Donc tugerageze gucagagura. Jean Berry, ijambo ni gwanya. Jean Berry. Bon, Jean Berry nibaza ko yanamanutse au fait. Okay, Eli Kaze, ijambo ni gwanyu. Yego, murakoze cyane Renaud. Cyambere mbanje gushimira kuri space wateguye, biratuma umuntu agira amayide menshi atandukanye, kandi hajya umuntu ubwenga bukura ku bandi. Bon, je cyambere nashaka kuvuga ni ibintu turiko turabona muri Congo nkuko byabaye uyu munsi. Bon, prese yuko twari dusanzwe tuvyiteguriye ko ariko biteza kumera, kuko n'ubundi gutsindwa kw'ingabo z'u Burundi yari cash. Nta vya bindi vyo kuvuga ngo kuko bwa mbere ni gisirikare Haneva amaze kwanza systeme dede ya divije mu maparti atatu nkuko twese tubizi, ari major, aba DD, aba XFAB, aba FNL. Hari inozo muri bivuga ngo a house divided against itself will fall, kandi abantu iyo bari divize ntibashobora gushika ku kintu na kimwe. So ubwa mbere yakoze mistake yo kudiviza arme. Iriya arme yamaze kudiviza hamwe bagakundwa bakazwa
abandi bakaba navuga second degree army, donc bamwe baba bakunzwe n'abandi badakunzwe, ariko rero hagera igihe yuko bagwanira inyungu ziwe agahita avuga ngo duhagurukire hamwe ngo nk'abarundi ngo tubirire, ariko iyo hageze ko bajya bakajya bonyine, harya abasirikare n'abantu baraba kandi bicecekeye buke buke. Ntuzosuzugura umuntu yagiye kw'ikosi akagenda akabona ibi na biriya, arashobora kukubona akihorera. Niba mu gisirikare bavyita siasa. Rero ntibaze ko abasirikare nta siasa bafise, barabibona bakinumira. Hama ikindi naco jewe cane cane nashaka kuvuga na manda kivuga kenshi, hari umu brother yarahejeje none kuvuga ngo Erikaze atari kukumenera ibanga turazi ko uri muri ajya amazone y'aba M23 kumaze guhura n'abaprisonier b'abarundi bafunzwe nabo uri kuvuga ko bashapuriye neva canke uri kuvuga uti nabajya bamye baragira rari uno munsi nabo nyene bashobora kuba bamushapuriye kuvuga bariya bariko bakubita rari, bariya bariko bariruka. Je kuko nta banga ririmwo, je ndi umuresista kuba muri M23 mazemo igihe kandi ndi proud yavyo, ariko sinovuga ngo M23 nigiye gutera Burundi gutyo oya. Je gusa nagiye nuko neva gusa avuga ngo hari abarundi ngo bari muri M23 ngo Kagame ngo twe twagiye mu gushaka kwacu, nta muntu oya n'umwe yigeze adutwarayo. ni yabo nkuko nawe yagiye mw'ishamba umwe wese afise droit yo kubaho ubuzima uko avyumva no gufasha koze yiyumvamo ni kazi kiwe. Yego. Nkuko hari n'abandi ba revolutionnaire benshi bagiye gufasha mu bindi bihugu babonye hari abantu babangamiwe. Rero ikintu nashaka je cane cane kuvuga ko rasanzwe ndi muri revolution, ndi mu revolutionnaire no mu mutwe, harya umuntu yataye umutwe ateye ubwoba. Ugiye kuraba neva yataye umutwe, amadiscours ugiye kuyumviriza ukagira analyse, ubwa mbere abafise igihunga bari nkaho wagira ngo agiye kwiruka. Siziriya discours mwabonye avuga ngo la guerre sera généralisée, ariko abiricuya mwijoro ba diplomate bari abatipe benshi bakorera secret service zari Burayi hajya barabibonye kera, bamusomye mu maso kera, n'abantu bazi kwanaliza ama video geste par geste mot par mot. Ugiye kuraba nawe ukagenda kwanaliza n'umuntu yari yagize ubwoba bukabije, kandi umuntu yamaze kugira ubwoba ashobora gufata ama decision mabi canke atiyumviriye neza akagenda donc abataye umutwe nyene. Rero niyo mpamvu je navuga ubu brother reka aravuga ngo abantu ngo mu Burundi ngo simaka ngo abantu ngo bafate ngo inkoho ngo bagende bagwane. No, je ndabivuga muri cadre yo gukimbe in case hamwe bibaye ngombwa yuko akora amahano nkuko kuko urabazi yuko igihe Havyarimana abonye ko FPR imaze kumutsinda, muvyibutse dusubiye mu mateka, yahise atangura kuzana joker yo kudiviza abantu, donc abereke yuko abatutsi ari babi. Nawe ugiye kuraba no muri iyi minsi ugiye kuri ako kantu kariko karagaruka cane, babandi mureka aho twavuye, harya akantu nuko abantu batagashira ko batagasurinye cane ngo mwibuka aho twavuye, donc ni nka kwa kundi ko kubabwira muribuka kwa kundi kera. Rero uwo muntu ashobora gufata ama decision, aya ma decision ugasanga ni mabi, kandi abaye mabi akirara mu banyagihugu bakicwa, mbega uwo munyagihugu ariko aricwa ninde azomutabara? Umunyagihugu ashobora kugira resistance umwanya mutoyi. Reka dabayo akarorero, igihe hano mu Rwanda ku Kibuye abaresista baragiye bashika mu 10,000 barashobora kuresista umwanya munini, ariko bakoresha amabuye mu nyuma haraza interamwe zifise amagrenade n'inkoho zirasa zirabamara kwera iki, bakoresha amabuye n'inkoni. Nta kuntu woshobora kuresista umuntu afise inkoho azi kugira iki ngo umuresiste bikunde. Rero nanje intambara nta numwe ayifuza kuvuga ngo oya, intambara umuntu ayigira ariko kanyuma avuga ati ngiye kwigwanako. Rero je co novuga ahubwo je mpamagarira abaje resistance kugira ngo okazu hamwe ivyo bintu bibaye ko batazokongera gutora amabuye n'amahiri kugwana n'abantu bari bien armé, bari armé jusqu'aux dents, ninde azobatabara? Ahubwo je ndabahamagarira tugire resistance. Eli musigaranye umunota umwe. Iyo resistance idufashe kuzogira guhangana n'ico gihe ivyo bintu bibaye. Ahubwo ndagahamagarira ahubwo n'abasirikare bari mu Burundi, igihe mubona bariko barabatwara ahantu mu bintu bidashobotse, mushobora mugata amafamiye mukagenda gupfira ubusa niba ari abasirikare bari kunyuma.
muze mujoyininge M23 bazobakira kugira ko mugenda gupfira ibintu mutazi vyari vyo cane cane. Ariko ikindi kintu nobwira aba elite que ça soit dans les deux côtés, abahutu abatutsi, mu mubiriza abantu haba urukundo, ivyo bintu bariko barategura ntibizobe, nubwo vyoba ntibigire inguvu nk'uko twayibonye i Butare. I Butare muribuka yuko ari ahantu hanyuma habaye jenoside mu Rwanda kubera abantu bari bagiye hamwe barimobiriza bagenda kubadiviza bakanka bakababwira ati ntibikunda, niho umubona ko i Butare hatabaye jenoside ikomeye. Akandi karorero ka nyuma, i Buta muribuka abanyeshuri barababwiye ati mwivangure entre tutsi et hutu, ntibivangure, ntitwivangure, tube umwe, turesiste iyo systeme ya DD. Murakoze cane. Ego, merci Eric aze kutwibutsa yuko abana bibuta banse kwisepara, abadede bariko bababwira ngo abatutsi à gauche abahutu à droite, bajya barabereka bati mwe muvuye muri Tanzania, twe turabarundi, ntituza kwisepara, ntituza kuza à gauche canke à droite, mutwanka ni muturase twese. Ico gihe dede yari yerekanye yuko ikunda amacakubiri, ca kabiri kwigwanya amashuri kuko bariko bica abanyeshuri. Burya dede batweritse ico bari kuva kera, n'abanyamoko banka ibintu bakunda ibintu vy'amoko vy'ivangura kandi banka amashuri cane. Reka nsubire nsome ordre. Alors Reynold, sinzi ko abandi bamwumva, je sindamwumva. Vyacitse. Pardon, nagira ndiko ndavuga, pardon. Okay. Mumbabarire, nagira ndiko ndavuga, sorry. Nariko ndatanga ordre y'ukuntu abantu bakurikirana. Ni après Eric aze hakurikira Terimbere, David, Ray, Avicenne, Amos Gentil, Optimiste Birori na Deli Bright. Good. Iminota imwe Yego, Terimbere iminota ni 4. Canke ngira Terimbere yagiye nawe nyene. Okay, hakurikira David inyuma ya Terimbere. David, karibu. Tugira amahoro. Uvugira kure? Muranyumva? Sinzi ko David ari umuntu ari hafi yanyu ariko arumviriza space, mumubwira yijimye kuko hariho problem y'amayeko. Nari nashize ku mayekutere mugana ni nayo kweko kera. Reka manuke. Kura kwa mayekutere ama wegereje telefone. Reka manuke cyo nsubira kuduga ndavuga après ukurikira. Okay, pas de souci. Reka duhe uwundi muntu pour gagner du temps. Ray, karibu, ijambo ni gwawe. Mazina, welcome. Oui, merci Reynold, merci à ma co-host Wilson Landry. Vraiment, je vais être bref sinza guteba. Ikiganiro uri kuragira ni ciza, kubera abarundi, la dernière fois narigeze intervenir muri space yawe ndiko nanga message kumbonera kure n'abandi. Et je pense que nico ngire kandi ko ivyo turimwo ni ibintu bikomeye, ni ibihe bikomeye kandi ifo ko abarundi bamenya yuko turi bamwe, tureke gucanamwo. Abo bantu bariko barahamagarira abajene kwicana, kwirara mu bantu, kubera that's the next step. Nituze turabeshana, that's the next step. Ndabasavye babireke, ntibazobigire, bareke kubumviriza. Kubera ikindi ariko ndavuga gutyo, kubera n'ababigize n'ivyabereye. Nimurabe abantu bose babigize barahunze, n'ubu baracabatoragura, donc nta kintu na kimwe kizotumerera neza kuri ivyo bintu. Ega Ray, jewe amakuru numvise abadede bari convaincu yuko bobo biberera kuko barabikoze muri 2015
barirara mu bantu mu Nyakabiga mu Ngagara hehe hose baramara abantu barica baragenda mu Kigobe baratora abantu mana yanje baragize nyene ico no kwita genocide à petite échelle hama ico gihe amakungu nta na kimwe yagize abazungu barapropoje maprobu Union Africaine iravyanka abadede baca bakonkuriwa yuko d'ailleurs gutangura kijya gihe ca 12 décembre 2015 arico gihe kuri bo agahengwe kaciye kaboneka rero nivyo bariko barategura n'ubu ati hakagira ikiba tuca twirara mu bantu abazungu ariyo habitude ntaco bazovuga kandi n'aba bantu bazoca batekereza uwo mugambi n'ababeshe urahari je ndamaze kuronka amakuru menshi cane ntanashaka no gupartaja kuko ntanaryoshe ivyo gare noze Mm. ndakubwire mafere iyo intention iriho nico gituma je ndiko ndagira iyo message nico gituma kandi il ne faut pas que tuguma twibagire yuko le CNDD FDD ils ont des idéologies génocidaires mais ako nakagwi s'abarundi bose iyi message nico gituma ndiko ndavuga ati please ne tombez pas dans le panneau y'ivyo bintu kubera iki n'uno munsi abari muri Argentine bishe abayahudi baracariko barabatora uno munsi bagize jenoside mu Rwanda baracariko barabatoragura bafite amapasiporo bamaze imyaka myinshi hanze uno munsi aho ubwo bwicanyi bwabereye hose baragutora est-ce que tu es prêt yo gusubira guja gutambuka ibirometero ibihumbi 3 ibihumbi 30 ko nuzenya ndayishimiye n'akagwi kabo bazoba bafashe indege wewe uri ready n'abana bawe gusubira guhunga alors il faut que twumva yuko iyi ngwano iri mu Burundi ni ingwano y'ubwoko hutututsi nyetse ivyo bintu si vyo tubireke kuvyumviriza uko ni ingwano yo kwibohora ku burongozi bubi bw'amaho ntihica umuhutu ntihica ubututsi hica ubwo burongozi n'ayo mayide genocidaire jewe nama mvuga yuko nta muntu n'umwe nshobora kuzopfa ashigikiye tant que ejo n'ejo bundi hatazoba ikintu ca mbere hari ibintu bibiri kugwanya ihonyabwoko mu karere no kuzana ubutungane butunganiriza bose nivyo bintu bikenewe hanyuma tukabana mu mahoro please ntimutome muri iyo pano ikindi naco aba influenceurs ces jeunes influenceurs namwebwe ari amahera muriko muraronka ari bindi ndabasavye mureke ivyo bintu mureke kuja kuduza ibintu mutanabizi muvuga n'ibintu mutazi please do not think yuko the CNDD FDD izoguma haje ubuhoho vyari vyoroshe no kunuma baswe bari ku mushiro rero nimureke kugwa muri iyo ntuzenye icya gatatu n'abandi barundi bari hanze nguma numva yuko bizeye yuko M23 ariyo izobatabara canke ngo AFDLR izohungira mu Burundi deja iriyo hanyuma mu Rwanda ruzoza kubaronderayo mes chers frères et sœurs nta numwe azoza kubatabara mutitabaye nta numwe azoza kubatabara mutitabaye Imana ifasha uwifashije ntimwizere inze nimufatane mu nda ivyo vy'amakoneri azarabaja mu ma agosha droite mureke hanyuma twubaka Burundi turondere iyo justice tureke iyo ide genocidaire ive mu karere
mais sinon abana banyu uno munsi muzobabwira iki ko mushobora kuvuga ngo 93 nari muto ngo 2015 nari muto uno munsi uri muto azokubaza ati qu'est-ce que tu as fait pour aider uzomubwira iki jewe impanuro nshaka gutanga ndibaza ko twese turakunda Burundi ariko dufise different façon y'ingene dushobora gushikako ariko ndizera yuko twemera yuko Uburundi tuzobubanamwo twese umuhutu umututsi umutwa ndizera yuko twese twemera yuko ubutungane bukwiye gukora alors mu ma intervention yose muzamugira ibintu byose muzamwandika muzoze mumwibaza est-ce que ibi bintu ndiko ndagira bizonshikana kuri ivyo bintu kuri iyo but final kubera nawe ubundi ntimwibagire yuko ibintu twandika ibintu tuvuga biguma ngaha namba ari ikintu ciza internet ntita Ray mbabarira umwanya uriko urarengana merci ariko ego bro reka twige ku respect umwanya mushikirize ego je veux conclure kugira mvuga yuko abarundi tumenye yuko ibihe turimwo bikomeye cyane kubera yakeneye yuko dushira hamwe inguvu nyinshi ariko nta numwe azodutabara tutitabaye tugira amahoro tugira Burundi Ego merci Ray kwibutsa abantu yuko bakwiye kwanka ako kamo ka CNDD-FDD ko kwirara mu bantu ko badakwiye kubatiza amaboko yabo neva niyo bashaka kwica abantu azegenda vyikorane wenyene atema abo bantu be n'umuryango wiwe kuko nibo beko barya igihugu hamwe n'abagenzi biwe ariko nimubafashe kubonona atagitoro babatijije canke atabindi bintu babafashijemo naho bo bibafashamwo ntimwoca muja gusesa amaraso okay après Ray harakurikira David hama Avicenne hama Amos Gentil karibu cane monsieur Ego David. Amahoro neza ego murakoze ntashima ikiyago nk'ukungene mwama mubikora tugerageza guhura tukayaga ku bibazo vy'igihugu jewe kuri suje y'uno munsi ndayifatanya n'ibiriko biraba mu karere n'ingene la situation iri kwirevoluwa ndarabona ko ari abarundi dutegerezwa kwibaza ibibazo ndavye nkurikiranye ibiganiro nguma numva karya karere kacu kagwaye kubera abaturongoye benshi bajuwa kuri ignorance barashira abanyagihugu bacu mu kutamenya numvirije ikiganiro Space Kare umuntu yariko aridoga kuri telefone numviriza ama space yaba pour le M23 hama nkagenda nkumviriza n'ama space y'abakongomani mu bakongomani bavuganye n'umuntu yari muri space ari Bujumbura ariko arababwira ati mes chers amis ibintu turimwo ifoko twugurura amaso ati ntitubona ati twebwe twari dufise amakuru turi sur donc amakuru bakura Kinshasa bababwiye yuko baryame batekane igisoda cabo kiriko kigira contre offensive ati turaryama turatekana yari muri Kavumu ati twavyutse twumva amasasi tuhaguruka twiruka ati ubundi Bujumbura ati tantine twari kumwe nta mubuzi ati kandi Bujumbura ngo bugaye abantu bakwizi barenze 18 ngo banse kwinjira mu Burundi acaratubira ati ivyo bintu tubeshwa tukahakwa gupfa nibiki yariko exprima asa nk'ubabwira ati reka kutubesha nimutubwira amakuru y'ukuri alors canda bifatanya nibiba mu Burundi
kumva ko umuntu wizeye ashobora kukubesha kuri realite ukirotuva muri iyo situation muri iryo sanganya. Numvise uno munsi space aho aba influenceur bo mu Burundi batelefonye live uwitwa Nerinat, amajambo yavuze live. Mes chers amis, twebwe dusanzwe turi abarundi peut-être twavyumva kuko hari harimwo na Wilson, abariko baramuvugisha bumiwe, mugabo c'est vrai bumiwe, mugabo tragédie ziba muri rya région yacu ibiba muri 2015 twese twarumiwe, amakungu arumigwa. Pour dire quoi? Ikibazo kiri très profond, très profond. Naciye mbona yuko ibibazo vyacu muri kajya karere canke muri Afrika ni vyiza ko tuyaga ibintu vyiza dushira mu ngiro, la gestion, la bonne gouvernance, mugabo iyo no kwita la bonne parole nishobora kubaho udakoresheje hatarimo rapport de force. Twarabibonye mu Buganda, twarabibonye mu Rwanda, turiko turabibona muri Congo. Twibuke ko muri Congo atari experience ya mbere, ni imyaka myinshi bagwana basubira bagwana. Natwe mu Burundi turafise abantu benshi tuyaga tuvuga amajambo meza, twarize kandi turafise volonté yuko ibintu bija mu buryo, mugabo turuzuyemwo abantu bitwa abasivile. Mes chers amis, nta muntu azotugwanira. Ikintu kimwe maze kubona, turi muri même situation. Nkaba Museveni barabaye mu makambi y'impunzi, barahunze baratahuka. Nk'abanyarwanda barabaye mu makambi y'impunzi, baracinyizwe baratahuka. Nk'abanyamurenge do même. Natwe abarundi kijya gihu ijya région yacu kajya karere, la région de l'Est, ahanini amakambi y'impunzi ariho pour le moment ni bihugu bibiri, ni Congo n'u Burundi. Nitwe twenyene dufise amakambi y'impunzi interne, intérieur du pays, no mu makambi y'impunzi mu bindi bihugu nk'abandi. Ahatari amakambi y'impunzi turabona ingene baravyifatiye mu minwe bonyene. Ikintu conyene abarundi turi nyuma muri ayo ma exemple ntanze, mu Buganda, mu Rwanda, muri Congo, twebwe turi nyuma en termes de nombre de souffrance, de nombre d'années de souffrance. Abandi tugiye kubaraba bari muri 30, twebwe tugiye kuturaba tugeze muri 10. Est-ce que ndibaza ikibazo, est-ce que le nombre d'années abantu babaye mu gahinga, est-ce que ni facteur ikomeye kugira yumvishe abantu gutaha, canke twebwe abarundi turashobora gutangura kwiyumvira kugarukana ordre mu gihugu? Je dis bien l'ordre mu kwigwanira, apana l'ordre yo kugira rapport kuri internet, rapport kuri Zoom, rapport kuri Twitter. Izo zarabaye nyinshi. Hariho n'abantu batakiciyumviriza. Aba economiste baravuze, aba politologue baravuze, aba historien baravuze, tout le monde. Alors, est-ce que twebwe pour les 10 ans, kuko la situation actuelle qui se passe, il est favorable ku bantu twifuza changement mu Burundi? Est-ce que cette situation turahava tuba handicapé ntituyiprofite kubera tudafise assez de maturité ikwiye kuba yo kuba hanze kugira mu bavuga ati harageze? Par exemple, jewe ndakurikirana ama space y'ibiriko biraba muri Congo, hariho abana b'abanyamurenge bafata des décisions bakaba barahejeje amashuri militaire ngaha canke ayandi bagataha iwabo. Iyo niveau de résilience, niveau de patriotisme bafise iwacu, est-ce que iri conditionné n'imyaka? Ico ni kibazo nibaza.
kuko twebwe turafite amakambi y'impunzi mu Rwanda, mu Buganda, muri Tanzania, mu Burundi. Turafite amakambi y'impunzi, abantu baba diaspora bagiye kubera ari impunzi. Kwisi yose turahurira ko ngaha turi benshi. Hariho umuntu yaje ngaha muri space yitwa Karayenga. Chaque fois iyo ndiko ndayaga n'abantu David, ivyo uriko uravuga ni vyiza cane gose, ariko please shika ku ego ijambo. nshaka gushika ku ijambo Urumva yuko uriko uravuga ku ntego. uti abarundi nibiorganize batahe, ariko nokubwira nti abarundi benshi bariko bariorganiza ahubwo begere. Nukuri vyema, nukuri ico nico Yego, nashaka ariko kuvuga. bose ntibiorganiza kumwe, hariho bamwe babibona uku abandi babibona kuriya, ariko kwa kilonswa wewe ngira harabo muzohuza mu mutima hama ugaterera agacumu Nukuri ntiwibaze yuko nukuri abantu kareka ngezaho rero ntiturindire 30 nico nashaka kuraba ko twosimba ntidushikire 30. oya nta muntu ngaho ariko ararindira 30. Oya Nukuri rega bugi ni tutatahuye mu nabaneva nta 30 uramumurije nabo murakoze. vuba vuba. Yego turi kumwe. Okay, Landry mon co-host yarafise ijambo abashikiriza amacenda babwira bakurikira. Yego Reynolds, ndakuramutse ndamutsa n'abandi bose kandi ndagushimira ko waje space. Nibaza ko ari space d'actualité yari ikenewe kandi igezweho. Shimira n'abavuze bose nanje nashaka kuvuga bike imbere yuko tubandanya tuvuga kuri no theme. Tubaza ko hari bamaze gushikiriza ivyumviro bitandukanye kandi biko birafasha. Nkuko yavuze ati est-ce que mauvais stratège never le Burundi aura un nouveau voisin. Yego reka mere kuri stratégie. Lorsqu'on fait mbare ndashobora kuvuga ugize mauvaise stratégie pardon, iragira impact cyangwa conséquence cyangwa répercussion. Rero iyo uhisemwo neza haza ingaruka nziza, iyo uhisemwo nabi naho haza ingaruka mbi. Nibaza ko twemeranya nawe n'abari ngaha yuko ko strategie yabaye mbi, biragaragara ntawo bigaruka ko turabibona, murabibona, twabibonye kandi kuva kare, kandi ibi bintu bamwe mu bagira projection, analyse n'ibindi bari babonye kuva hakiri kare. Je vais vous partager tout à l'heure un papier que j'ai écrit en 2022, je crois, vers la fin. Nariko nderekana les limites de l'approche militaire zariko zirafatwa kandi ubu malheureusement arizo bafashe bariko barashira imbere, veut dire Neva na Tshisekedi, biriska kwa gutuma ibintu bigenda nabi gusumba uko biri uno musi. Donc bariko biyenfonce dans une stratégie militaire, gushira imbere inguvu, biboneka bigaragara neza cyane yuko inguvu za gisirikare we nuwo bafatanyije urugamba bari faible canke bari hasi canke badashobora guhangana n'uri karabagwanya AFC M23. Ico ni kimwe. Rero turiko turabivuga ngaha ati wigeze kubaza ugitambura space mbega umubanyi azokwemerera ko abarundi baja kwiyaprovisiona mu gitoro hirya no hino ejo canke hirya yejo nibashika muri Sud Kivu neza guhera hajya muri Plaine Uvira no kumanuka Fizi etc. Iyo ni choix yabo mugabo twibukanye ko hariho un mauvais précédent batabanye neza, nta uzi comment M23 FC les relations, c'est difficile à prédire pour le moment. Sinzi abari ndazwaremwe abakuzi bibuka periode ya embargo twigeze kubamo 96 17 18 tout ça, aho Burundi bigeze gufungirwa imipaka n'ababanyi. Mbega nk'ubu AFC ko tuzi ko la frontière nord elle est fermée, Burundi nibwo bwafashe decision unilatérale yo kuyugara mwaka uheze, tubimazemo umwaka. Mbega AFC yofata ujya mupaka nawe au niveau de l'ouest ukugara complètement, ikintu côté approvisionnement y'igihugu bishobora gute? Zoba hasigaye juste la voie de l'est ica Kobero canke ica muri Tanganyika. Est-ce que yonyine izoshobora gukwira gusahiriza tous les besoins en importation? Twibuke kandi murabizi nous sommes un pays enclavé, tout dépendant de yama corridor nord sud est nijyayo mu kiyaga. No musi muri crise y'igitoro benshi basumira muri Congo cyane ibintu by'igitoro.
igihe rero ho kugagwa bizoca bigenda gute iyo ni juste aspect imereka mvuze nyarutsa zinga zitatu zine nashoboye kwiyumvira amace tubadanya n'abandi bashaka kuvuga turashobora kwiyumvira d'abord ari naco gikuru les impacts au niveau sécurité au niveau militaire bigenda gute uno musi turazi ko muri est du Congo Sud Kivu igihugu carunziteyo abasoda barenga 10,000 les chiffres ne sont pas toujours exacts mugabo baravuga entre 10 et 12,000 soldats qui sont déployés dans le Sud Kivu kugira bashikire FRDC abo bantu no musi mwabonye ama image sindabigaruka ko c'est une armée en déroute c'est une armée démoralisée c'est une armée iri comment dire ubona ko kabisa yatakaje le nord ni sauf qui peut ntaco ariko barakora amasusa amwe avuga yuko bariko baraza begereza umupaka rero mbega nibagaruka sinzi ko mwiyumvira 10,000 sinzi ko reno duse statistique de l'armée FDN kuningana si c'est pas la moitié abari bacunze kavumu bari 4,000 à peu près 4,000 voilà donc nashaka kuvuga ko uzi combien izo 10,000 ba représenta muri force FDN ni un tiers de l'armée burundaise apparemment ni 30,000 effectifs zose hamwe hama muri Congo hari 15,000 hari moitié voilà déjà ni première erreur stratégique c'est just nize vya gisirikare sino musoda mugabo ari bimwe menzi nibaza yuko parmi les erreurs ishobora gukora kandi naguciriyemwo rega bobo baharura yuko imbonesi polisi bose ari abasirikare urumva bajya 15,000 bari hariya kuri bo ni n'umuntu nk'abandi déjà vraiment c'est une grave erreur stratégique et militaire gufata igice abasoda 50% umwe kuri babiri ukamutwara hanze hama none umunsi ariko barakubitwa bakaza biruka nibinjira mu gihugu comment est-ce qu'ils vont se comporter dans quel état moral psychologique bari mu no munsi bazoca basubira mu ikambi bavuga ngo twara muri Congo ngo twarakubiswe n'ibiki mwibuke kandi ko ibintu biriko biraba mu gihe amisom canke atmis bya mission muri Somalia isa nk'iri kirasozera turi mu kiringo cayo ca nyuma nuko tous les troupes mission burundaises zari déployées à l'étranger bientôt seront de retour au pays comment est-ce que vont-ils se comporter devant ibi biriko biraba bazogumana neutralité yabo bazoguma bavuga ati reka dupowe nta kundi byaragoranye reka twihangane canke bazogira ibindi iyo ntawo bizi ico ni sur le plan sécurité militaire hari ikindi ca impact humanitaire social rimwe nimwe abantu sinzi ko bavuga ngo baracirengagiza mugabo ibi bintu tuzi ko depuis l'avancée du M23 hariyo des déplacements massifs ziriko ziraba il y a beaucoup de Congolais qui rentrent vers le Burundi mwarabonye ngaha anye kuntu hariko araba crise de logement amazu aguma zimba abakongomani bo bahunze bazana amadolari bayavunje bakuyumba 7 canke 8 bashobora gupanga inzu yaho ripanga 300,000 500,000 umuriyoni canke umuriyoni urenga ibi bintu rero bituma bidestabiliza ubuzima busanzwe bw'abanyabujumbura bakoresha fambu kugira basume rero ça met à rue de preuve abantu basanzwe n'ama infrastructure ibintu bica bizimba nayo muvyo hora bizimba ngo inflation ça va être autre chose kuko si une partie de Nord Kivu Goma bamanutse abavuye Sud Kivu no munsi Bukavu la région alentour hariya za Kamanyola Uvira etc baji Bujumbura ntawuzi ko bashobora kungana bashobora kuza ari 200 250 100 bashaka kuba mu muji ntibashaka kuntu babwira ngo baduge mu ma commune ya ruguru donc hariho risque de crise humanitaire ituma n'ivya inflation n'ivya social donc vya affecta tout simplement la stabilité sociale y'abarundi abanyabujumbura cane n'abandi baba mu miji kuko les Congolais voulont s'installer bashaka amazi bashaka igitoro bashaka gufungura bashaka amazu imagine rero igihugu cari gisanzwe gifite crise y'amapeneri nk'iyo uca yakira abandi bantu 10,000 ingahe mugateza kubakomoda so iyo ni indi point ya kabiri point ya gatatu il y a lieu de s'interroger sur comment est-ce que le président Neva va se comporter au côté diplomatique et politique avec les autres au niveau de la région d'abord tout agiye kure même au niveau international nibaza ko il risque de subir le même revers nk'iya président Tshisekedi kuko biragara yuko urabona d'abord nibaza ko iyindi rero ujya umubanye mu kirundi bavuga ngo umubanye niwe muryango nejo bundi naho ubura umuntu asanzwe mu rupanga aho mu makate canke n'ahandi umubanye ntumwitera uragerageza uko bishoboka ukagira de bonnes relations de voisinage ko no munsi harabaye ibere kayaga n'u Rwanda bakugana imipaka etc akavuga ivyo yavugiye Kinshasa janvier 2024 hama akabana yavuga ko keza n'ivyo yavugiye mu Kirundo hirya yejo
hama uno munsi abari karagwanya bakaba bageze à sa porte devant donc la capitale politique. Imaginez donc côté nord harugaye, côté ouest bishobora kuba nabi, bica bigenda gute? Yego c'est vrai que la Tanzanie soutient toujours soutenu historiquement le Burundi, co kimwe na Afrika y'Epfo. None ubu tugiye gukizwa na Afrika y'Epfo canke iki canke bo bazovyige na Tanzania kumenga iri kirahesha gatoyi, tutse bashobora kuba ikintu ca dégradation des relations diplomatiques canke même conflit direct hagati y'u Burundi no Rwanda si abandanyije ko keze nko karavuga ko arugeze kuvuga ngaho bwa mbere ati ijambo ryiwe avuga arahusha cane mu kuvuga arahusha sinzi ko nuvuga ngo dukora murambo bari yakoresha iyo terme mugabo ntafise langage diplomatique tout simplement dans nombre d'états ou dans chef d'état qu'on espère. Ico ni kindi kandi birababaje. Curieusement c'était quand je crois qu'il y a 2 jours aussi il accueillait le ujya ari karitoza ujya mu Kenya ashaka kuba nouveau umukuru mushasha wa AU African Union Odinga. Il a tenu le même discours nk'iyo yavuze igihe yariko abwira aba diplomate il y a quelques semaines à Bujumbura mbere ko aja muri Amerika aravuga ngo nous appelons la communauté internationale. Nukuri jewe iyo avuze gutyo neva sinamutahura kuko ndavuga nti wewe ibintu uratsa umucanga ukawatsa hama waheza kuwatsa ugaca uko makaruru ngo nyabuna makungu nyaruka mu ntabare nyabuka mu ntabare ari we wakije. Tu t'es mis en conflit avec ton voisin direct uja kwisuka mu bintu bitari kuraba hama uri kuratabaza. Mbega communauté internationale ninde uno musi ko tuzi communauté internationale iri busy na mafere yayo. Il y a tellement beaucoup de sur ces zones de tension aho ibintu byo muri Afrika c'est le dernier des soucis. Le fort parce que babaje Trump sinibuka quelle occasion mugabo c'était cette semaine bariko baramubaza ibiri kubera muri Grand Lac muri ya Congo yavuze ati sorry ivyo bintu ntibindaba. Est-ce que communauté internationale kareka ahamagara ninde? Communauté internationale n'abashinwa n'abarusiya n'aba européens. Ego c'est vrai les européens murabize abanyaburaya nyene kubera relation politico coloniale diplomatique zamye notamment la France et la Belgique bama bafise sinzi ko ngo ni droit de regard ijambo hajya muri kajya karere yamara sindiko ndabona no munsi ububirigi canke ubufaransa buza gusova neva bazombwira ati wewe neva ariyo principe sinzi ko yibagira canke yirengagiza subsidiarité muri relation internationale aho les blocs ziri hafi nizo zitangura ku intervenir bavuga ati ibyo bibazo vugana na Union Africaine vugana na communauté igiye bita gute EAC East African Bloc canke vugana na SADC ivyo mufunditse au niveau y'ayo ma bloc régionaux ya Union Africaine nivyo twe tuza gushikira nukuri birababaje kandi mwibuke sinzi ko muvyibuka il y a pas très longtemps président Neva ari secrétaire général w'umugambwe sinzi ko mwibuka ari karayobora ama ivyo bita démonstration de force turi muri sous nkuru nziza 2000 combien 16 17 18 bagira des manifestations ngo démonstration de force twiyamiriza abakoroni. Vous imaginez comment sinzi ko nubwo ngo ridiculise bamwe mwari ko muratera amabuye ejo muvuga ngo abakoroni mwe nitubashaka nitubagirane uno munsi niba uri kuraza guhamagarara yarahamagaye yarahagaze imbere y'abandi ndibuka bigita ngo Robuhundiye le Cuba de l'Afrique bazobaho atabazungu. Renaud sinzi ko il faut en rire ou en pleurer mugabo c'est on est devenu la risée de ya Afrika yose abakenya baradutwenga mu karere baradutwenga donc kuba ari karahamagara rero ngo makungu ni muze mudutabare vraiment ntataniye na sinzi ko ari mukuru w'echa mutoye we Tshisekedi ariko ils ont le même discours et sont abantu peut-être qui ne mesurent pas l'ampleur ya action bakora ejo vyahindukira bikagenda ukundi baza batabaza ngo ni ngo mudufashe oya nyabuna bategezo gutahura comment dire ampleur de la crise aho ibintu bigeze bakagaruka ku murongo hakiri kare nayo nibaguma bumviriza aba bakokeza bababwira ngo komeza ibigwanisho ngo Afrique du Sud zo intervenir namye numva bavuga ko certains troupes sont déployées à Lubumbashi mon aéroport y'Ibujumbura zo ikoresha ce qui serait une autre énième erreur stratégique gutanga aéroport Melchior Ndadaye bikoreshwe par des troupes soit sud-africaines ou tchadiennes baje ko intervenir baciye muri Uvira nukuri ndabarahiye iyo erreur izoca comme déjà il était déjà affaibli mugabo ico agaco gashobora kuba akanyuma reka mandanye gatoyi ku yindi point nkazibiringira mvuge
navuze diplomatie, navuze sécurité, navuze impact social au niveau de l'économie et de la logistique aussi. Nagacishije gatoya mugabo le conflit uko tubibona nuko izokonona ibintu bijanye n'ubutunzi, ubutunzi urudandazwa. Murabizi ravitaillement en tant que pays enclavé, amazone dukoresha n'ayahe? Amazone dukoresha ni ijya mihora corridor nord, corridor iciye muri lac. Imaginez si le M23 imanutse ikabandanya le long du lac Tanganyika yose, irashobora même kugira déstabiliser le ravitaillement, le trafic au niveau du lac, hein, tout en sachant que la frontière nord yugaye. Encore une fois, hazoba hasigaye iki? Hazoba hasigaye ijya kote yo muri Kobero n'ijya yo mu Cankuzo. Est-ce que izonye ni voies ziri assez empruntées zoshobora gufasha comment dire, mu kugira ico zifashije? Je ne pense pas, parce que ce sont pas les principales voies d'approvisionnement. Rero aha ni muri économie logistique. Icanyuma ngira mpereze ko ngira n'akamuntu y'abarundi nuko bijanye na sinzi ko yita psychose canke yego état d'esprit abantu bari mu no munsi. Mwese muravugana n'abari mu Burundi canke bari hagati mu gihugu ibujumbura n'ahandi, hariho une panique, une peur panique. Hari abantu babiri rero, abantu bakurikira ce qui se passe, bakurikira amakuru, bashaka kwinforma, bashaka kumenya ibiri, aho n'abandi bari muri sinzi ko ari muri denial, mugabo bagerageza kwikausha yuko tout va bien, uno munsi ni Saint Valentin, dusohoke tuje kuryoherwa, dufata agacupa n'ibindi. Mais kubona nk'uno munsi ujya mu representant wa umenga ni programme alimentaire mondial PAM wirukanye, nazo ko mwamubonye accusé d'avoir fait quoi, yuko yatanze un message novuga gute, sinzi ko ni d'alerte, mugabo abantu bazi système na ONG canke ivyo ma ONG, bintu yakoze n'ibintu basique. Kuba uri responsable d'une organisation internationale ukabwira abakozi bawe ati nyabuna ibintu bimeze nabi, gira ga stock, mwegeranya amakasha nke mugire stock stratégique mu nzu, murondera amazi, murondere ivyankenerwa bishobora kubafasha, parce que ejo ntituzi ko bishobora kugenda, ugaca umuhora ngo areka créer la